Y un saludo para toda la gente de Guerrero, México. Y como pueden ver, solo quiero presentarles a mi colección. Este es un 40 Slinky Hueso con Red Dog. Y como pueden ver, también está vacío. Y por acá pueden mirar el cargador de 10, pequeño, pero como les digo, muy bueno. Y aquí tengo un cargador de 30 y este es PR15. Aquí pueden mirar, este es un cargador de 50 y como pueden mirar está vacío. Este es un telescopio y como pueden mirar en la parte de arriba, este es un reloj, se lo pueden mirar en la pantalla. Y esto apenas lo arreglé, queda muy bien, y después la parte de abajo también solo acabo de agregar, que no venía con él. Y este es uno de mis mejores y mi colección preferida. Acá también podemos mirar una Ruger T89 con un cargador de 15. Pueden mirar, está vacío. Y pueden mirar la pistola, la parte de arriba, también no hay tiro arriba. Y esta es la de mis mejores, esta es mi colección perfecta. La pistola es una Ruger T89, como les había dicho, y tengo 2 años con ella, no me ha fallado ningún cartucho. El R15 también se lo recomiendo, el 40 muy bueno.